Kali ini kita mau unboxing meja lipat serbaguna. Bisa ditempatkan di luar, di dalam, dijadikan tempat ruang tamu, jadikan meja di tempat ruang makan, dan tentunya anti rayap. Di sini saya pesan 2 set meja makan atau meja untuk di luar. Ini adalah pengunci yang bisa kita bawa, bisa mudah dibawa kemana-mana. Dan di sini adalah pengunci tengahnya. Ini adalah setelan tinggi mejanya, bisa diatur 50-70 cm untuk ketinggian mejanya. Oke, ini dia penampakan 2 set meja. Oke, saya check out.